Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ лайӑххисен шутӗнче. Ҫӗршывра шкулсен рейтингне ҫӗнетнӗ. Истори тӗттӗмлӗхӗнчи халӑх. Чӑвашсем пирки Австри профессорӗ ытти халӑхсене каласа парасшӑн. Сиплеҫҫӗ те, вӗрентеҫҫӗ те. Тӗп хулара сиплев учрежденисен шучӗ ӳсет. Ҫыхӑнӑва аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Чӑваш Ен наци телевиденине республикипех курма пултарччӑр. Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ростелеком пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗпе Дмитрий Проскурӑпа тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Ростелеком пӗрлешӳ вице-президенчӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, компани 2016 ҫулта Чӑваш Енре 100 километр оптика хунӑ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру йывӑр пулин те Чӑваш Енри ялсенче оптика коммуникацийӗн строительстви пырать. Ку енӗпе чӑрмавсем ҫуккине палӑртрӗ Дмитрий Проскура. Республика ҫӗр лаптӑкӗсемпе вӑхӑтра тивӗҫтерет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ялта тата хулара пурӑнакансене паха ҫыхӑнупа тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри терӗ. Тӗлпулура Чӑваш Ен наци телевиденине районсене ҫитересси пирки те каларӗҫ. Ростелеком пӗрлешӳ вице-президенчӗ Дмитрий Проскура халӗ компани интерактивлӑ телевидение аталантарнине пӗлтерчӗ. Хӑйсен вӑйӗпе икӗ канал вырнаҫтарма хатӗр пулнине каларӗ. Этем сывлӑхӗ унӑн шӑлӗсем еплерех пулнинчен нумай килет. Шӑл сиплекен пульницӑсем хуласемпе районсенче йышлансах пыраҫҫӗ. Анчах патшалӑх шайӗнчи тӳлевсӗр пулӑшу параканнисем ҫителӗксӗр. Ҫавна шута илсе паян Шупашкар хула стоматологи клиники хӑйӗн вуннӑмӗш филиалне уҫрӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Садовый тата Богданка микрорайонӗсенче пурӑнакансем шӑл юсама ку таранччен ытларах республика стоматологине, Ленин тата Чапаев урамӗнчи больницӑсене ҫул тытнӑ. Малашне вӗсем кунта ҫӳрӗҫ. Кунне 240 ҫын таран. Ачасене те, аслисене те йышӑнӗҫ поликлиникӑра. Молодцы! Чи пӗчӗккисем пӳлӗмсене хак пачӗҫ те ӗнтӗ. Вӗсем пӳлӗмсен илемне палӑртаҫҫӗ пулсан, ашшӗ-амӑшӗ пур енлӗн пулӑшу илме май пуррине. Кунта шӑла мӗнле упрамаллине те каласа парӗҫ, чирлисене юсӗҫ е ҫыртӑма тӳрлетӗҫ. Кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсем те кӗрсе ҫӳрееҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемьере сывлӑха упрассине мала хумаллине палӑртрӗ. Мӗн пӗчӗкренех ачасене шӑл тасатма вӗрентмелле. Ҫак кунсенче Мускавра «Ылтӑн кӗркунне» курав иртет. Унта ҫӗршыври мӗнпур регион хӑй экспозицине тӑратнӑ. Вӑл шутра пирӗн республика та. Эпир республика делегацине ертсе пыракан Сергей Артамонов министрпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Икӗ ҫӗртре выставка пырать. Вот «Золотая осень 2016» тетпӗр ӗнтӗ. ВДНХ территорийӗнче, тепри «Крокус Экспо» территорийӗнче «Агросалон» текен выставка. Икӗ выставкине пурӗ пӗрле илсен Чӑваш Республикинчен 100 ытла ҫын килнӗ ҫак выставкӑсене курма. «Золотая осень 2016» текен выставкӑна 25 член делегаци хутшӑнать паянхи кун. Кунта кӑтартма пирӗн 24 предприяти хутшӑнать паянхи кун. 50 ытла номинацире хӑш-пӗрисем очно, хӑш-пӗрисем заочно хутшӑнаҫ. Ҫак вӑхӑта паянхи кун Санзяпов Рашид крестьянско-фермерский хуҫалӑхӗ Патӑрьел районӗн ылтӑн наградӑпа тивӗҫ пулнӑ. Вот как раз ҫак вӑхӑтра, ҫак минутра параҫ ӑна ҫав наградине. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх кооперативӗ Патӑрьел районӗнче Али ятлӑскер, вӑл кӗмӗл награда ҫӗнсе илнӗ. Тоже ҫитес вӑхӑтра илеҫ ӑна вӗсем. Ну, шанса тӑратпӑр, ытти предприятисем те, ытти пирӗн ҫак конкурса тӑратнӑ таварсем те пысӑк пӗлтерӗшлӗ наградӑсем ҫӗнсе илеҫҫӗ тесе. Ҫак конкурссене хутшӑнакансем каларӑм, 24 предприяти хутшӑнать паянхи кун, и 50 ытла продукци конкурса тӑратнӑ. Делегацине хутшӑнакансем аграрный форумсене хутшӑнаҫ пирӗн, тӗрлӗрен семинарсене, ҫавра сӗтелсенче хутшӑнаҫ, актуальнӑй ыйтусем пӑхса тухаҫ. Паянхи кун ҫак ҫавра сӗтелсем хушшинче ҫак пӗчӗк формӑсене малашне мӗнле пулӑшса пырассине те, ял тӑрӑхӗсене мӗнле малашне аталанса пырассине те тата импортозамещени тетпӗр, мӗнле ҫитес вӑхӑтра мӗнлерех политикӑпа ертсе пырассине те ҫак нумай-нумай ыйтӑва тӗрлӗрен ҫавра сӗтелсем хушшинче пӑхса тухаҫ паянхи кун. Дмитрий Анатольевич Медведев пирӗн правительство председателӗ выступать тунӑ чухне ӗнер чӑнах та тепӗр ҫул та 17-мӗш ҫулта кӑҫалхинчен кая мар ҫак пирӗн отрасле укҫа уйӑрса парасса шантарса каларӗ. Вӑл паянхи куна 214 миллиардран сахалрах мар. Мӗнле ял хуҫалӑх приоритетра пулнӑ юлашки вӑхӑтра, малашне те ҫакӑн пекех ял хуҫалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрасса шантарса каласа пачӗ. Куравра ял хуҫалӑх темипе ҫыракан журналистсене те чыслаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш, наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров «Манӑн ҫӗр Раҫҫей» конкурсра ялта коопераци тата предпринимательлӗхе аталантарасси номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне Чӑваш Енри тӑхӑр вӗрентӳ учреждени кӗнӗ. Унта вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсенче тата предмет олимпиадисенче пысӑк ӳсӗмсем туса палӑрнӑ. Республикӑн вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне Шупашкарти иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, 44-мӗш лицейсем, иккӗмӗш, пиллӗкмӗш, вунсаккӑрмӗш гимназисем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак йышра Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимнази пур. Вӗсен хушшинче Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкул. Ҫак пӗлӳ ҫурчӗ Раҫҫейри чи лайӑх 200 ял шкулӗсен йышне те кӗнӗ. Элӗкри Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкул, Вӑрнарти иккӗмӗш, Комсомольски районӗнчи пӗрремӗш шкулсем, Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ лицейӗ, Муркашри, Елчӗк тӑрӑхӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсем чи лайӑх 200 ял шкулӗсен йышӗнче. Пултарулӑх кӑмӑла ҫӗклет, хӑвна ҫывӑх ҫынсене тупма пулӑшать. Чирлисене сиплеме те май парать вӑл. Ҫакна шута илсе Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче акци иртрӗ. Вӗсене ал ӗҫне хӑнӑхтарчӗҫ. Ҫак ачасен пӗчӗклех синкерлӗ пулӑмсемпе тӗл пулма тивнӗ. Пӗрисем ашшӗ-амӑш ӑшшине туйса курман, теприсем чире пула нушаланаҫҫӗ. Апла пулин те чунран савӑнма пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫакна реабилитаци центрӗнче уяв тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Супӑнь хӑмпине вӗсенчен кашниех туса курнӑ паллах. Пӗр кашӑк сахӑртан тем пысӑкӑш пылак мамӑк ҫурални вара тӗлӗнтермӗш пекех. Ҫак кун кашнин асӗнче нумайлӑха юлатех. Унсӑр пуҫне ун пирки алӑ мӗлке аса илтерӗ. Ӑна ӑвӑсран турӗҫ. Ҫакӑн пек уявсенче ачасем ку е вӑл ал ӗҫне хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Кам пӗлет, тен, хӑшӗнчен те пулсан вӑл чун киленӗҫӗ пулса тӑрӗ. Ҫак ачасене эпир ҫак центрта ачалӑха савӑнӑҫлӑ ирттерме пулӑшатпӑр темелле. Анчах та вӗсен те музейсене, тӗрлӗ развлекательный центрсене каяс килет. Театрсене, кинотеатрсенче пуласа курас килет. Паян акӑ вӗсем Николаев паркӗнчи зоокӗтесе кайса курма билетсем илчӗҫ. Кун пек парнесем тума спонсорсем явӑҫтарма тивет. Вӑл ҫын камне пӗлмесен те ачасем хӑйсене пулӑшнине ӑнланаҫҫӗ. Ырӑ вара ырӑлӑх ҫуратать. Пӗчӗкскерсем пурнӑҫра пӗр-пӗрне хавхалантармаллине ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Чӑвашсем историре палӑрман халӑх. Ҫак ятпа виҫ эрне каялла Австрире нимӗҫ чӗлхипе кӗнеке тухнӑ. Унӑн авторӗ Вена университечӗн профессорӗ Андрес Каппеллер. Ҫӗнӗ кӗнекепе паллаштарма вӑл ҫак кунсенче Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Кӗнеке ятне илтсен нумайӑшӗн пӗр ыйту ҫуралать. Мӗншӗн чӑвашсем историри тӗттӗмлӗхре юлнӑ? Ҫапла калать Андреас Капеллер ҫак ыйтӑвах парсан. Ку кӗнекене эпӗ чӑвашсем валли мар, тӗнчери ытти халӑх валли ҫыртӑм, тет профессор. Нумайӑшӗ Чӑваш Ен пирки пӗлменни кӳрентерчӗ мана. Ку кӗнеке вара ҫак пӗчӗк регион пирки, кунта пурӑннӑ, ӗҫленӗ ҫынсем ҫинчен каласа парӗ, тет автор. Пилӗк ҫул каялла вӑл Чӑваш Енри ӗҫтешӗсене чӑвашсем пирки кӗнеке ҫырма сӑмах панӑ. Сӑмахне тытнӑ. Хӑйӗн укҫи-тенкипех кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Ун чухнех профессор тусӗсемпе пӗрле республикӑри район ялсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухнӑ вӑл. Шкулсенчи ачасемпе, урамра ватӑсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Коллективизаципе индустриализаци тапхӑрӗччен 1930-мӗш ҫулччен илнӗ кунта чӑваш историне. Чӑвашсем ҫак тапхӑрччен ҫӗр ӗҫченӗ пек палӑрса юлнӑ. Автор иллюстрацисемпе те анлӑ усӑ курнӑ. Пирӗн халӑх мӗнле тата мӗнпе ӗҫлесе пурӑннине кӑтартнӑ. Унӑн концепцийӗ хӑй евӗрлӗ. Мӗншӗн тесен вот Раҫҫейре пурӑнакансен пирӗн икӗ позици пулма пултарать. Пӗри вӑл власть е патшалӑх позицийӗ, государство тетпӗр. Тепри вӑл хура халӑх позицийӗ. Историре ҫав позицисем, куҫсем тӗл пӗр пек килмесен те пултараҫҫӗ. А Каппелер ют ҫӗршывра пурӑннӑ май вӑл аякри куҫ, тӗрӗссипе каласан, вӑл ҫав енчен пӑхсан та унӑн шухӑшӗсем хӑй евӗрлӗ. Кӗнекен юлашки пайӗнче вара чӑвашсенчен тухнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштарать автор. Вӑл шутра Андриян Николаев, Геннадий Айхи, Атнер Хусанкай, Валентина Егорова тӗнче чемпионки. Ку кӗнекесене Андреас Капеллер пысӑк библиотекӑсемпе вӗрентӳ учрежденисене парнелӗ. Кӗнеке республикӑри чылай ҫынна кӑсӑклантарма ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Анчах хальлӗхе ӑна нимӗҫле пӗлекенсем ҫеҫ вулама пултараҫҫӗ. Пирӗн специалистсем нумай. Нимӗҫ чӗлхине пӗлекенсем те йышлӑ, историксем те нумай. Вот ҫавӑнпала та эпир ку ӗҫе. хамӑр ҫине илесшӗн. И чӑнах та хӑйне евӗр ушкӑн туса куҫаруҫӑсен ушкӑнне, вӑл куҫаруҫӑсем ӗнтӗ чӗлхе пӗле, чӗлхеҫӗсем, историксем, и пӗрле ҫак кӗнекене куҫарса унпа килӗштерсе яланах килӗшӳллӗ туса ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пӗрне куҫарсан ун патне яратпӑр вӑл куҫарусене, чтобы вӑл ҫирӗплеттӗр чӑнах та ҫакӑн пек ман шухӑшсем кунта тесе. Андреас Капеллер Шупашкарпа тӗплӗнрех паллашас кӑмӑллӑ. Унсӑр пуҫне Етӗрне районӗнчи Тури Ачак ялне ҫитсе курма палӑртнӑ. Тен, ҫак ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче ҫуралнӑ шухӑшӗсем ҫӗнӗ кӗнеке никӗсӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Пирӗн ӗҫтешсен Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсен тӳрех виҫӗ уяв. Чӑваш радио 90, телевидени 55, Чебоксары ТВ-канал 20 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑмсене вӗсем куракансемпе тата итлекенсемпе радио тата телеэфирта паллӑ тӑваҫҫӗ. Коллектив вара салам сӑмахӗсене оперӑпа балет театрӗнче йышӑнчӗ. 1961 ҫулхи юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ пӗрремӗш хут эфира тухать. Ун чухне Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн синкер экрансем умне пуҫтарӑнасси йӑлана кӗрет те. Республикӑра мӗн пулса иртнине тӳрӗ эфирта 16 ҫул каялла кӑтартма пуҫланӑ. Ҫав ҫулах республикӑра пурӑнакансем пӗрремӗш хут тӗслӗ кӑларӑм пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнчен тӳрӗ трансляци пулнӑ вӑл. Раҫҫейре, Чӑваш Енре пулса иртекен пулӑмсем пирки вӑхӑтра тата тӗрӗс хыпарсем халӑх патне илсе ҫитересси телерадиокомпанин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫакӑн пек 55 ҫул кунран-кун телерадиокомпани ӗҫченӗсем савӑнӑҫлӑ-и е салхуллӑ самантра-и яланах куракансемпе пӗрле. Компанире тӑрӑшакансемшӗн кулленхи ӗҫ вӑл чун киленӗҫӗ те, пурнӑҫ тӗллевӗ те. Пирӗн ӗҫ вӑл творчество ӗҫ. Унта яланах ҫул ҫине тухса ҫӳремелле, ҫынсемпе калаҫмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ вӑл яланах хусканура. Вот ҫак хускану мана килӗшет те. Хӑйсен ӗҫне пысӑк яваплӑхпа пурнӑҫласа пыракан ӑста специалистсене республика Пуҫлӑхӗ те тав сӑмахӗ каларӗ, патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Эпир те куллен телерадиокомпани журналисчӗсемпе тата операторсемпе ҫума-ҫумӑн ӗҫлекенсем ҫӗнӗ шухӑшсем тата интереслӗ проектсем сунатпӑр. Ӑста та пултаруллӑ конкурентсем пире те ӑнӑҫлӑрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Кӗрхи илем часах ҫӗре ӳксе ҫӳп-ҫапа ҫаврӑнать. Урамсемпе парксене ҫулҫӑпа каяшсенчен тасатма шӑматкун тӗп хулара субботник йӗркелеҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫулҫӑ турата пуҫтарса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫакна ҫумӑрсем ҫума пуҫличчен вӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе хулара пурӑнакансене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ вӗсем. Шӑматкун Шупашкарти предприятисемпе вӗренӳ заведенийӗсенчи пине яхӑн ҫын 9 сехетре ҫӳп-ҫап тасатма тухӗ. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен тавралӑха тирпей кӗртме палӑртнӑ. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.